Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Manchumu ligereria wegeta seni Ndizi TV bwaire buyande onsia sogene tokoboko bwatia a merobelio a autogen tokoboto kwaliganeria ime yegeta seni Ndizi TV kurwa ketego ikira chinga kie chininde no gosemere no gene tokobogo kwego kekwemanya aboigo gwesemia amange ne kyoro kale muna charagire chiseseto echiabono bo tukasentunende tokomera na sekerenga yogo komanya na mange togene tokoboto kwaliganeria umwancho muligele kolende litanga ni pite gato yanyore alitokwaliga tia senchira yobwenge Onye n'uburi mu bwaruisi pareta once PMS ali agurisi agurite paka ali anda atali gwatuka abantu mbamanye tamali mayu tiganga chemesa abantu batana ne ruonye ne nyombe nkegu ikoshia kero montanyo de right yaye yamateye mokorario murembe magega yo kongusana no gotambe igoro yende merase godia bogusere constituency ya Kitutu Chache South. Wana go nanyata siko asenge chinywanyi mbatimba atimorembe go baso ambwato go baso moberone abamenyi kurwe kenyero kiengo toime ya North Mogirango kogendera komenyero bwo bakubwatekana no kogendera ko muka kweliro ba. All parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya. It will now be safe. Omurai bwense Daktari William Ruto korario ko igoro gwechisikuru mokobyogo chalitukura Jumatatu. Ayo amanande amango mwanchu moligereria ngo ko aliganyo nyare ko bogosanga mona inche asenchera yobo ikira no gwetera semitanda yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News mwanchu moligereria na boigo gwetera se website ya www.ndizitv.net Petra mukira lero konekia unachibicha monelego chago chira senchira yobo ikira ulichinga kitoko bwaterana amonere lidemose elio konekia bunago chire gwetera somonwa webi manyiri litera negoro kwa Joseph Tamisi okwalika tunyare ko batoko sanga mona ikuru mochakana wikira omwali mwanchumu ligelia chitariki sano na isato nyoro boigo ne chitariki boigo ekyombe kelia gia KMPDU kelike banyagitari kenyare ko bage kobeka okobwatana kwa bene amone serikali elio gotugutera are omugiro yo nyare ko bago kogendera gwetania matuko emerongo 553 amaya chinseseto chabona botoko ya chaka kurwase county ya Kisii nene kurwase bunge ya South Mogirango asaba bwatani bekyombe ekemo keyenga self-help group banyara ko bagweso kena kwemurungania gati ya oyomo obo kwanga go akanesira osama kabesa yenyalite ko baga koewa amone kyombe kyo korengana nabatene bekyombe kyo nigo banyara ko bakwene kyo boba bwabo buna omonto yotari go chikobaga gwakana magano nya barabwo ekobekengane yo asekigambero gia etago ase omonyasiro yenyalite ko baga kuri irangana nyara ko bagwakana chibese chishiringi milioni yemo asemetinye bere yanyale ko bage gwetano nabo nigo ataranyara ko ba gago ikirania eire ya sabono banyale ko ba bakobori serikali gwesona line konekia buna omonto nyale ko baga kobekwa biara na boigogo akana esira gosama kabeso ayanyale to ko bago saba kurwa sekyombe kyo buna elon ngago to monye muri kito Mildred Momanyi abanyakyombe bas iyanga self-help group korwa ase bunge ya South Mogirango nigo barebirero maiga yo munyakonda oyomo kwanga gwakana ebesa kabesete ekyombe kyo korwa omwaka bwekiri bubere na merongebere nebere icyo cyarenge kishiringi emilioni eyemo nengana bayigetie ase kigambero getago ase omunyakondo yo alieteira
yogochia kubakana ase egeka kia emetienyi ebere yarenge bosio ase korende goikera bono iga atanya gwakana kende gionsi koreng'ana barabwo buna omonyakerogo bwa ekiombe ekio akoerera pesa chaito chiarenge million korwerio okorire nachio omwaka na emetienyi 5 tanya gotwana one faida agachi agatosoera ng'atwachire bwoye twachire gotamechi ebinto na into ntochieti bwoye ng'atwairire ebinto bia 1500 ntoire ti binto byaye nande ntochieti bwoye agatosoera goche ekoti twachire mpaka ekoti kegambero kia mobwire ochire no advocate oye o twaigwananira twakane chibesa first payment yari gotwakana 830 eyarengo mutienyi oga tato tarehe 30 tatwa omutienyi okane tarehe 30 ari gotwakana 400,000 tanya gotwa mutienyi oga tano twa ari gotwa 900,000 tanya gotwa mpaka bono iga ekero twaegu chiobusonea ikananda atorikera amasakara goche ekoti ogoteba ng'ato motige emetienyi ebere ng'e county government ngomwakanere chibesa abanyakiombe abwo nigo batebire engaki omonyakondo yo arenge kuba kabesa ebese yo erata batebetie buna nigo arachikuganya akanwene county ya Kisii ase bono bali noboro obonene ase omonyakondo yo gutaikirania eira yo gwakana sakurra meko gotebanga besa tara kanwene county government ya Kisii ntwekara chitaka bori chibesa kurwa ase ekiombe geito tatetinga ni county government yarenge gochokorre gasi county mwakana megutwakana chibesa ni chiabangi nabagotu bakore ibarua muna mochibe chire gasi ekoti go bachara wetinga twabaraye toire chibesa tukari kaita bangangwa kana ri chibesa chiekiombe echiabugurite milioni ya matanya kubere faita nonya kana mane faito mwako mogima asa atebetenga tare tukuchakira tare sa mpaka tare 10 March ngwa kana arenge 830 tugocho mutinyo kana kana singe 400 mutinyo gatano tukwanire gwasinge 900 ng'akichi gotoka korende ndekyo kumingeringa goikaboniga besa ndite yanya korunonye bono nigo bale nobwo babuna omonyakondo yo nigara abaiseko batabakana ase basabire eserikali wasonania na kubakonya ekiagera abanyakiombe abwo nigo bale abokonyora ogoke bono inkikere tokore twari gosaba serikali yaite konye abangina nabagaka banyore chibesa chiabo egere una babegete ekiombe kiagera nkibwate certificate nkibwate every material keria serikali etagete batwaye chibesa echi nande ntomanyete ng'a ekoti yaite gokora esekene batwaye chibesa echi twabanyene esenchera yobuya ntonya gotebi kuna barainga into twalire chibesa golipotelia egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi Yemono moliki oito Mildred Momanyi me county ya Nyamira nigo abamenyi kurwa sekenyorogia engoteke gotoka se ward ya Bukeira ebunge ya North Mugirango bono banyara ko sokena korkyu boba bwabo kubatukana nembra enyinge yegendete ko bage gotwa sense meyo eyo nyare ko bage kwirera ogochaka gwateka kwa egatiye liroba asesemeyo asebono gwate ko kwanyare ko bago goikera nonye chinyumba asebamenyete nagati chinyumba asenseme chenyare ko bachigwate kabago kwana na Ndizi TV nigo borokeririe okwoba bwabo anene asensemo yoburendi asebanyare ko bakobole serikali ya county ya Nyamira kubwatira na moneke ombekeria kia Red Cross kenyare ko bago ikirana ase kenyole kigiengo ta sobwango elio kenyare ko bago kwenana obokonyi na boigo elio omochando yo onyare ko bago koera nonye naboni go muri kyoito polka pokara kurase county Nyamira nyara ko bago ikirana ase kenyole kina gotwarigane robotiro kubatia ngoi kaga igase kenyore kiga kiengoto ekyo gigoto kemeje sublocation ega yalina kenimu ime yomo chujo iga Omariam na Samuel Onyango enene nigo bakwerera enjira embure nyinge yogendete gotwemeje nsejega ya Kenya yabage koreto kogoselio konene inkasobo eikendi ya eta yebona ndi bari kugura nyumba isi yatigitasi ndunya kogana nyumba hona korengana mona brabu nyumba yabo nigo yanyara ko bage kobaruka liraba narire guhateka nyumba yake bara konyara ko bage kugwa egento kyagendera ko bage koreto ubo bonene ucha sabantu ba chinseme chiga buna bakwerera inche Miriam Morao Nyango yaro ukiera chumo yarenge chuma wale okichuma mosi nigo twaraire ntwe igwete kende gyansi gyare okorekana tukaboka mambika bwakire togo chikoboka ngo chigosoka nkonyore nyumba yategete ngo chikoriere nkonyore nyumba yatekire mono ekara yateka ngatebia baamate ba mintonga
Ntiango mawe nyomba na macha agerire yatekirega. Abantu baminto bagacha bagateba yaringaniri nerikon. Ningana kurengana mwana barabo yakire chiamate gwetanya isano nesatu asebono basinyirwe kibagokora na gotebabuna omukyobo bogotema kubariya bali bagosekera mangana musiabano nigo kurengana mwana barabo bataranyora matunda. Igabano go menyata siko asenge chinywanyi nyomba timbwa timorembe bwo baso ambwa to bwo baso mu berone ne nyomba tali yoka eyo mwana omumurano kale siko nero go yatigete tasemu mune yabete togo chikorigere yemegonde ndo tukanyara echueregete titukoria Jumamosi chinsa 11 echo nere yabekire sirafu ego ikasa 11 togo chakonyora echo eri yari meire kuikera bono iga serikali iyo yokorwa bakonyiteracha reti kirosia na igwete njachete twabere tokoiguna echanga bune ya mache karo yachire county ya Nairobi koruguna abantu bali banyore to mukasoria mbagenda tokonyora bokonyi otosinyirenga aiga ari kenyorokia kiengoto nkige kogara umwana uyo minto banyoriro muchando uyo goikera bono bataranyora baro bokonyi bonde abamate babo boigo nigo bagendere ko bagokumya injira bagendere kuba bagwetere ngai enyorekanenga nigo banganya kurwase kinyombe gicho bamenyete asokoborera kugwerwa munechi nyombechi asebono bamenyete asema eyo korengana mona barabo agendrete ko baiteria engai enkongu kwendeye yatekire ntomatina nengore karogo chinse otora ari mere njegesembiarwa igane kegoro iguru ama imbura netwa ntwana kore gento kuneki mbone tukumetina ki egenteke nakigiachitega ekenabo abantu bagotwara obwo ekiagera basoya nyumba nande mbure rietwe nabera abasa gosingie nyumba guchinze bono nigo bagende ko bakobolia baraikorwa sorogo ngoro iga gusigasiga ngane yo kobengana ya musiabono na boigo ko batolia kurwa senga ye iga bagendete bwetera ime ya chinseme chigam. Hivi vitengo vyote vya serikali kuu pamoja na serikali ya county baminyoke bache gokonya omonto kale moyo toro abantu baro kiguna no amuchando bete kiagere in case gochimutuntu metina embureye gochumutinyu kiagera sa yabasugete kiagera mache nabo ntoba affected asenge chonto bwati asitwale gochia otwale kubori abwase togochi bapimire barorire nga anale sefu aro tawo kiraki muna aiga kirakiri ginko reporter geta seni kya wanjete kya Ndize TV kurwase kanyureke iga kimanyekanite buna engoto meye bunge yega ya North Mogrango imeye county ga Nyamira inchi gonkuruko Polycarp okara Togotikana roboti oruo kurase county ya Nyamira nigo amate eyemo kurwase kenyoro kiagose kurwase ward ya Bogusere yego toka me constituency ya Kitutu cha South banyane ko babagweso kiana koraria omorembe naboigo okugayana no kubwatana mayiga yabarabo ko bano ko ngusana na okukwanyare ko ba gokoira chinga kichintambe korengana nabarabo nigo omugakanyagosira Alois Mamboleo anyalete ko bagago twara chinyomba ibere chibono chenyere ko bachiko ngusana asekeria bagote babuna endemero eyetanyalete ko bekorokererwa ase obyanonya nabolitko rero nigo banyara ko bakuraria ngamba chiko babako bwatena na helio gotuguterare chitabauti cyabo ikicyanyare ko bachikoleta obwoba se emyaka emengi ngomoriko ito ndipo nasanya agotomanya nyumba yayo ngibako mubutu ndali bali mugwa ruisi harande bali mororo Maiga yengusanano yogotaigwana egatie chiamatebere chomugaka Alois Mamboleo kurwase kenyoro kia motontera bin nigo bakora okomerana wokuraria omorembe kinamba bigitini ebarenga abantu abaya anga bakira ikina kibanache egera omorembe ogoro ndu tutagiti kisegi tutagiti amanyinga itanane tutagiti omorembe unyasaye njente to omorembe obe babere rugoro paka kae kine gyakori cheikire chaire nari omorembe urabe enibe nyinge nigo yabereke gosira kubwatekana no kungusana na asegeka egetambe bono ese bono bagotebanga nigo baganetie koigwana ilio kiroyo manyara kwenyorera orobegarwaye otini ba westri mani ba westri time na mangana nkali e ground tiga banche tu karanse ka tutaita tu form committee yechi cousin
na abandi chianko cheito bali moyo egere tukwanera amang'ana aya once and for all egere banyare kuigwana onye nobori mu bwa Ruisi bareta once PMS ali agurisi agurite paka alianda atali gwatuka abantu mbamanye tamali mayu tiganga chemesa abantu batana ne ruonye ne nyombe nke gubu ikoshia kero montanyo le right yaye right yo monte gutuka ndo chomoremera mo gutuka muchiwe Umugakanya gusira Alois ni ganjete omurembe anene ase amate yaye asebono abali batigarete maega bakoboriwa banyari gucha sobwamo elio bagendererio omurembe oywe ande mna Alois arenge arengo mundu bwo murembe tabwate mang'ana mange egero mungino yarara naria mang'ana achagete yebi na yenogondo na baminzi muna bakonya kungusana na baibori mbayo mbali kubwatie seri muna tuwa batete tigabo bwatie seri nyole seri gusinya baturangeri nka twikaranse tubatanane asogosemeria bono gwukugaya bune amateyemo koba no murembe no kuigwana nigo gati yabo bamenyereto bwoba kwatekana no gutia makweli igoro yokurwanirira endemiro linaro amang'ana oboli munama kong umuntu asukina wane inchi aina makweli buna bono igando jinga na makweli igwetenga abango te abane nganko chabali bacu kutura chinsiaga bamnyokiwa bali gwancha na endonye ndire kothi yancha yari gutenenia mang'ana etebenge family enke tiemenya si atigetu nene emenya si atigetu egere kabatana ne binte bagwatana bamakoranga ibakomenya nga ibakurima Ginko ripoteria egetoseni kiao nambeyemo kurwase kinyoro kia motontera yotuke meye wodi ya Bugiseru ebunge ya Kitutu cha Sauti meye kaunti ya Kisii litaria nenkoro kwa Dipon Asanya Yamuno muliki oito Dipon Asanya kurwase constituency ya Bonchari nigo omo basukano omo bebwe baro nyarakobo kwenekigwa emambia ya lero asensemo yekerorano yere asepara enene ya Kisigo Chimigori korengana na kirori nigo bateba egari enge yanyarakoba gigosirio boroso aboigo komutuma omusacho yo mube miaka ya igatua asanyarakoba gagosiria ubugima bwaye abo nanyarabo nigo bamenya abanyarekoba bakoborie serikali nyarekoba gekwaga cha chibobi asensemeyo ase ensemo eyobuna enchireyemo yokeania emebasukani yegendete ko bage komenta ka ase pali yo ya Kisii Migori nga gutomanyo muri kito Demo Steven ensemo yali amageto amatebakania gochemwata emambia rero nigo mubasukano korekana engakigare yemenke yasirio boroso goika gokoro bugima bumuga yo murenge gutambuke para amuna gwake ng'ombe yarenga ase Kenya egari njatiri mboka kurugure aina ye propox yanyora omongwano ndo ikire chopa ogotambuka agende gochimwata egari yabwata yamutacha yamuimukigoro yaikere ng'ombe yarenge busio aba yatacha ng'ombe yasibire ngesi nero yabwata yanyikora bono ngosaba ase pare ito yari amageto erese eyigwe kogenda Kisii Migori oyo ari gutambuke para oyo entereba nare nkwe parenge oikere ng'ombe yasibire onyetumira nigo pamoja no yo kwa magero yo kurmate mwatamate igo bono nanyorera asara bono timetinga ingo chakera tafadhali serikali tokonye sitokonya monto nero bwatiri kurwabo ng'ombe yasibire mate kama koreng'ana ne chinkwana chamenyi bensemeye ebasukana ensemeyo ya matabekanio nigo yabeire menga samatuka magega asokoboria bono korase pare yo kobekwa chibuo bichia para echio chirakiana ne basukana eyo twanyore togosiria abantu gwetire stage ensase nginjo ne Junction ekogenda mwata abantu no bagoika baikeransa igabagenda ochimwata togosaba kwana national government esaro onye kantegerete binango kwana apona national government batubekere chipopi ase pare babwata asinale kurwari ekona mate wo mwarimu keransari babeke chipopi ororo kwago ikansa beke popi eri nene narogora rikoru enjere koru Migori katika bero rogoroga ari performance sitaga matangene stage onya mwange gatinsari naro twamosabire narabeke popi mini weri gari kego ikase Junction yego so chimwata
yaba nganko gendero kake Amarieta Bernard Onyancha nero manyene ng'ombe yatumere n'omonto yo orenge gwete para bono muno murayi chemani akwanire tafadhali omurayi onchoke na Victor Mwando motago tubekere chisuru pambuga twasiria abantu abange gaiga ne togo utia makweli mna into abana boda boda tafadhali tokoye simukonyara asugwanja kwa otobeke ji pambu ase pare yiga elinde tokonye mugasa bano tokase pare yiga pare ya twalire chi achari chi nyinge mono tutage tumwisimigo tokonye tubekera maturu ayo ose noke ya accident chiko baga wachandikira matuka mango mwisimigo tokonye Kuripoteria Ndizi TV korwa sense moya ekirano egotoka se wadi ariane bunge ya Bonchari erietariane Ndemo Steven Biamono omoriki oitondemo Steven asoroboturwa senchira yoboy kiranu okoborwa kwa mache asengaki entambe aboigo ogotachorwa nokoenigwa kwa eubi asensemo ya mwembe ngati ya makongu abamenyi benseme yo bagere toko bagwetera segeka bono bagokwana Ndizi TV anene gati ya bonjoria nigobe murunganirie eubi yegenderete koba enyinga senseme yo yanyale kobage kogosererio bonjorie bwabo bwa kirari tuko gati yabo oichorire gwagwe chingi anene yase chinsemo chiabo chio bonchoreria nigo bono banyale koba bakoye mochia company rie koenana amache ya was kaso gotairige tambokero nakwene kiabuna yanyale kobage koba bwatokera amache nabo koba betereria ekogenda ase chinsemo chintambe elio korigia amache nabo banyala koba koboria obotenere bwe county ya Kisii anene department iri tenerete ogochora eubi banyala koba gwikirana senseme yo na korusia eubi yase boigo banyala koba bakogosereria onye bitambo kire biti biri gochikoba bikoiro bono chinga kecho nigo barachikoba bakorobekana bunenchira yemo yokorera obwene bwabo. Shida moja tuko nayo kubwa tunataka kuambia the county government of Kenya of Kisii County and the entire government ni kuwa Kisii hapa particularly remember alijakuwa na maji for the past more than 1.5 weeks. Saizi wananchi wanatafuta maji mbali sana kuja kuishi na hii ni Kisii ambayo inaongozwa na Simbarati. So the first plea tunataka kuambia governor ni hii. Tunataka maji kuje Mwembe leo jioni. Leo jioni tupate maji imekuwa channel kuja Mwembe. Kitu ya pili ni uchafu inaanza kunuka Mwembe kila mahali. Yes. Hii uchafu imejaa na wamama wa vibanda wanauzia mboga hapo karibu. Mainzi zinaingia kwa mboga tumeka. Hiyo gari inapita inaacha uchafu. So tunataka kujua wanaleta uchafu wanatuachia hapa. Hizo gari zinapita kuchukua uchafu, mbona zinaacha uchafu chini zikipita? Na hao watu wanachukua uchafu vizuri, wanaweka ndani ya wanaipack, kazi yao ni kuja kumwaga juu ya gari. They don't do that. So tunataka kuambia the county government, tunataka hii uchafu iache kuachwa hapa chini na maji kuja by leo jioni. Isipokuja tunataka kesho kuandamana the entire Mwembe tutafunga barabara. Wakaaji wa Mwembe hapa. Uchafu imetusumbua hapa, tunauza mboga na kila kitu na nyanya. Maizi zimejaa, hata customer akikuja anapata maizi zimejaa kwa mboga. Tunaomba Mr. Governor aongee na watu wake wakuja watutolee uchafu, pia maji hatuna. Kitu kinatusinda zaidi ni uchafu. Akiona gari iwezi kuokota hii uchafu, alete ile mitungi ya zamani, watu wawe wakimwaga ile uchafu ndani, wakuja wanabeba na hiyo mitungi. Itatusaidia kuliko kumwaga chini, inatapakaa kila mahali. Dogi wanakuja usiku na huyu anausia karibu, hata uchafu watu wanakata kuja kununua chakula kwake. So gavana tunampenda na tumpea kwa wingi, akuja peke yake, akuja angalie, asitume watu. Akuja angalie ndio asudie aone vile atatusaidia mwaso aleta ile mtungi kubwa watu wamwage uchafu ndani kwa wakibeba kwa mitungi Mwembe Angoro sigaji TV bono li msweli liko seli customer bono nje kuye kase ngobera na tuaje shida bwana bono akimo ako mindo Simba ayo mondo mu ya toro seli obo jabo borusi ga na ro jumna tinda isi bikuru ro jumna macha mbolete bwana baka mata ali ngana macha ngo chikoliyo ro jabo aso kuanja ga kitorore kanere torore nga obo jabo borua na macha ga kito obo chafu na macha emetaro yote ya Mwembe ne bende kuigo yatichire amacha agocha etachipara so ashiyomba chabana achiduka ime iga gusindu bende kutwara floods lakini asengenje ya poor drainage rega iga bano tokumbia so round ye ngaicha torore igagocha ne gastua machore takore atorusirio buchafu oroboti orumwanchu morigereria ni gorwanyara kobarokwa nigwa amonere
Julie Kerubo torigererie anene kurwa sensemo yabo machoge borabu nigo egati yabateneni be kanisa nene eria PAG banyareko bagwesokia litukoria rero na kogikeria chiburaburu na mabera kisiasa yenyarako bakwenekiwa mukobyo nyarako bagogwetari tukoria Jumapili chingaki abarai abagisiasa banyarako bagwikirana segetigie tono sekerenga gyogosira chikanisa echo chia PAG bagokwana somochie o Kenya nigo abateneneri abo banyareko bakoboria abarai bagisiasa banyareko bakoena na amaskani gochia semejega ye kwaliganirwa amo ne chikanisa asama lieta nkuru ku Reverend Dennis Ntabo kurwase ewiraya ya Kenya PH district egetendo kerigia koreka aseri tukuriria ya Jumapili tore kanisa go sasima tobwato morembe konyera ryo mweshimigo itaikire obugirango no musike amosionde nari ikire tobwato morembe tobwatimanga na ndonsi ekero buru ya chagete egento getu ayikanda asetere Yesu abaminto bali mwakorete ebintu bibya go chakera bono yatwali go sabanga abayesimiwa baito mogenda musaba amabera ekera intuni go tuarenge go sasima ekanisa tuarenge na osoro ni yachete bune member yaito ya PH go tokonya amono mwesimiwa amosionderi igo bachete go tokonya basupport chikanisa cheito erinde tuagache na intwe bono tumenyeti abaminta ase muwarwete mukareta chiguns chigache kanisa imechigacha kuburukania masaba tuabwate chigacha kuburukania sadaka marumu tuabwate egento getu akiangira setere Yesu bakomo somba bwo monene agacha gwakwetege gekuba ekitu akandira asetere Yesu abayesimiwa bali mwareta mangana alionsi chizegi chiri chiburaburu chiri mwareta tase kanisa achimo saba amabera morigiri baga moche mosabe kanisa ya PH amabere kanisa ya PH ntwaro chebobe mogocha kutoburukania aseto bwato moroberio ito wo kwagacha chikanisa gento keriki abekebe akinande tikerorekana kurwase more asegetaria Yesu nyasaye tigabaseseni igorenda asege korokeri go tokoinya goteba nganki arengekia na bali bonsi bacheta ase niembe gukora yara mabe igo tokorania getendo kirito goteba nke baisa ko boholinde ase chikanisa chieto chionsi ne bakanisa ende yonsi egetendo kiri na barai baito bagwenete kumanyanga ase nyumba ya Nyasaye tibagwenete korente meburukano togo tigana na oroboti oruo ruechi uraburu mwancho morigeria nigo bono abarai kurwase constituency ya Bubasi banyareko bakoboriwa kobwaterana elio kwenekia buna amagendro nyareko bagwikiranirwa gochiase abakichikura nawigo abamenyi be constituency eyogo kwana litkorero omwana siasa ronabuga nigo ha nyareko bagako babure batukuterare chita bauti chiabo cha siasa nawigo kwenekia aba MC abanyareko babako bwaterana mono muchumbe buna enchira eyemo yogo ikirane chiro cha magendro banyareko babakurira abamenyi be constituency yo Nano sabara ibonsi bari obasi muna timu yamo we work as a team ekora bono igatari siasa tole tigabara ibonsi bakole gasi mune timu yamo nali mwana nchara akonyeke lakini bono chinguru chinyinge chabeko kwenye kurwana eyiwe tagere mwana nchi anyore magendera ndonsi pigo abara ibe bacholi tigabasiku baigwa maskani na baro tibata kolele gasi onye tubwata mechando gete tigabantu tobori no uri tokobori tigatuiraneri igo muno bono ntumu eshimi obiri njere interested because Bubasi nenjiri ndagete korra yabwenere tiga kolega simyake yetigarete ipiriyata kirego kora tiga kore transparency etokoro chibasa ya bwanta kwana na aina nemuna aina lakini tutua regional balance esim tubuna bigokoleka elinde bantu bande ba feelinga mbali Bubasi ekina kinara gusaba abara ibonsi bikurwa ba MCA. Let us work as leaders. Let us be an example. Tigatoke igisegi to ikaranse. I will be happy ndorenga ba musiyembo merano mujumbe ba ikaransa pa komo governor. Ba ikaransa bonsi pia because mo governor mbo basi akuru. Ba ikaransa buno ababasi bakwane amangana rengete Bubasi tonyora magendo. Lakini kisegi chiga abantu bagikomia na bananchi. Nanchi buna abuga liga uri Bubasi. Ngochi go bakwane nako batebinga tigatokole gasi amo. Tigatoba igentekemo tigatoba abana bamo tigatorengererie birengererie bimo byo konyo Mubasi asabeta inerenjire mutore konye asensemo ende nigo mwamsebe wodi ya Masimba boss mayura sentunde ndanyare ko bagagweso kiana koboria abare yanene kurwa sorogongo rwagusi
Yarako bakoena na amaskani gochase omwaziri bwechisemi Ezekiel Machogu kolengana na mairurani gatebire Ezekiel Machogu ngati yabarai habwo bagendrete ko bakora bya emerobere nemeremo yabo yibagendere ko bakwegwa amono murayibwense William Ruto gakwana munegeta senikiandeze TV gotera century esimi nigo boss mairura hanyarire ko baga kobolya boigo okobwaterana kwa bene gati yabarai bunenchira eyemo yokoenekia egesaku kiabagusi boigo kenyere ko bagi gotwara maskani imense ya Kenya igonte kuira chinga kichiga nsaba barayi bonse kurugusi both Nyamira and Kisii County toro kia maskani manene ochiase omwaziri Ezekiel Machogu oinero kuwakilisha president kuruaze community aid. We have 42 communities or more than 42 tribes in the country, but we have an advantage unumugusi kutoka munanto bwato mwaziri oyonero kuwakilisha serikali kuruaze community onere tubwate tezini most as a government muntu nde bwenzi okorokana kurugusi okoiro mwaziri Machogu ebyara. That is an enemy of the people. Mwaziri tali siaza omwaziri ni gari omuntu okorera serikali gazi na ande awe kichi interest cheito mutu aliase serikali ya omwestimiwa William Ruto igo ndobwenzi pito turaro kuno kuiro omwaziri ebyara tigatonyore na ekero Kibaki alingi president ntu abwatongere ekero Moi alingi president ntu abwate Nyachae ekero Uhuru alingi president ntu abwate Matiang'i na bono Ruto kerale president ntu no muguzi omuntu tubwate Machogu ebintu biribyeito akurwanira kucha so muguzi. We must support him as elected leaders so that yabantu baito ba benefit. Thank you. Tokusikamo nigo egati yabachumbe bobo mobwazimi banyareko babakoye mochia serikali yanene abaraya bagenda ko bagutumia abisi ya bobe bakorawa amono muliki omonerebekia magia ODM Edwin Sifuna egati yabachumbe abo Obadia Borongo na boigo Anthony Kibagendi nigo banyareko babakogikire Chiburaburu na mabera siasa nyarako bagakonekiwa asensemo yabo Machoge burabwase batebere nigegati yabarai anena bachumbe kurasoro ngurwa gusia bale ase serikali ya Kenya kwanza bagana ko bagutumia ABC na boigo gutumia serikali bobe gati yabo nigo banyarako bakomochia omwaziri wechisemi Ezekiel Machogu ase okobwato kamarube yokolika abalimu elio ayo anene gati yabara yabagenda ko bakoyatumia gwaka siasa sabigo banyarako bakomochia muliki omonene webwizara yoborendi boime and calculated plan to use state power to destabilize ODM-run counties and constituencies in partnership with rogue members of the party, some subject to ongoing disciplinary proceedings, who have since pledged allegiance to the regime. The idea seems to be to utilize state force, particularly the police and provincial administration, to prop up the so-called rebels in an attempt to penetrate our stronghold. We will be seeking a position of this government on where ekere serikali etagete gutumia viongozi bieito viongozi bagusi korento muburukano asenjera yo korokyo maarufu bwabo abagusi go ikatoi totenene tokane totebenga njereyu telindonge twancheire ase opposition ko make sure nganto bate position ere etali ere eyogo kosoa serikali nto baise gocha ko rasimishwa ngane sengencho tutanyare koegwa marube gose sengencho tutabwatie state machinery ya serikali tocho ko rasimisha bono goika tubabwatie goika tokore keriba bagane batagete tokore elinde bamenye gocha korenta magendro amang'ana yo kunyora marube yo kulika abantu ba obosigari gose obwalimu inegasi ebwente gokuru ne serikali ya igoro amang'ana yo ko abachumbe amarube bagutumia kunyara goto intimidate na goto chaya se constituency cheito tali gento kebwenerete na ende yue koro kibuna amaruba aiga kwenanwa according to abantu bali bagosasima abachumba aba no embarubwa se constituency chiabo mbaranyara ko akero monto amaruba ibalike to the extent bakunyara kwenda no embo Machoge goseboge tutu south batayabuna baye abantu banyare kulika
ige togoteba iga buna barai kurugusi tiga tusikane kero monto tigarende constituency yae naende kero gutarira muchumbo nde bwensi constituency yae mutarire na maskani tiga tokore oborai obo asa maskani kero monto akore bintu bunebwenerete bune ekatibe goteba magega yichitariki chokoigora eskuru gosukigwa se chiwiki ibere bona litukorera lero ni gomurai bwense Dr. William Ruto nyareko bagakoraria okoigorwa wechikuru echiori tukuria Jumatatu omukobyogo chagago kwana nigo Ruto atebire ngakubwatekana n'abamanyi bali bo bonchore bwerire nigo banyareko bakoraria nigekerengo gie mbura gekagire gokiana engana boigo yanyareko bage koirera okoraria okuononya nabonigo abaiboli banyareko bagosegetwa nakoborigo banyareko bakobabwatoka abana babelinde banyareko bakoigora chiskuru nonya nabonigo abateni bechiskuru banyareko bakoborigo boigo bagenda ko bakwyarigania bena serikali nyareko bagekoriira ngase chiskuru chiri nyareko bachigwa kwa nobo kongu kubwatikana na embra enyinga nige serikali irachikoba kubwataka chibesa na konekia una egatie birasi ebyanyareko bikorosiwa. All parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya. It will now be safe, and we have made adequate arrangements. We have asked members of parliament, and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya, and therefore all schools will be opened on Monday next week, and therefore parents must prepare their children to go to school. Tumekubaliana kama serikali ya kwamba kwa sababu wale weathermen wametuambia ya kwamba sasa mvua itazidi na kwenda chini, na hatutaki watoto wetu wakose nafasi pia ya term ya kusoma. Ningependa kutangaza ya kwamba shule zetu zote za Kenya zitafunguliwa Jumatatu ijayo. Omurai bwense William Ruto nigaya kwana litkolero magegayo kora etaro ya yego chase county ya Kajiado asebogo anyara kobaga koraria litukoria ijuma ewiki yekobali tukole mutimoko kubwatekana n'Abakenya kubwaterana eliyo kugendera koba bagosimeka emete una enchire moyo kurwania esegi yogoncholeria kwerire nonya nabo nigo Ruto boiganyare kobaga koraria nga embura eyete ganyare kobego twegeka bono nigo nyare kobage koretwa amuna moncholerio aho yanyare kobaga kwenekiwa anene aselio basabigate biringa gatie chinchira chire cyo kurwania esegi yogonchole kwerire no kweneke buna Bakenya banyare koba bagosimeka emete. Kila Mkenya Ijumaa ijayo tukikumbuka matatizo ambayo tumepata, hata maisha ambayo yamepotea, kwa heshima hiyo na kwa sababu tunajua suluhu kamili ya matatizo haya ya climate change ni kushughulikia mambo ya mazingira, tuweze kupanda miti, tuweze kushirikiana serikali nzima. Ijumaa hii tarehe 10 sote kama Wakenya tutaungana, tupande miti na tujue ya kwamba suluhu kamili ya matatizo ya kiangazi na mafuriko ni kushughulikia mambo yetu ya mazingira. We are going to be united. Na naomba kila Mkenya mahali ambapo kila Mkenya yupo tupande miti. Kama inawezekana kila Mkenya apande miti 50 Ijumaa. Kila Mkenya mahali popote alipo pande miti 50 Ijumaa. Tunataka kama inawezekana tupande miti milioni 200 Ijumaa, ili tuanze safari ya kukabiliana na matatizo ya climate change ama kuharibika kwa mazingira, ndio tuweze kuzuia kiangazi na tuweze kuzuia hayongati yali amango mwancho moligireto kwaliganetie ase amaya chinsa sato chabono botokoli tukolia Jumatano ngireli bagere kuwakarangambia muno asokone kyangano gerenta ko bogosanga amuna intwe amaya na bogemero belio to gerenta ko boto kwaliganeria
megeta seni kiandize tiwe matuka 5 wiki chinse merongo ebere na nyambia mono sana se abariki baito mangana mayabo igo abo bagenda tukoba kwebusora sebinyoro ahe kirenge keneno kwaneka abanyara ko bago komanya aye omwanchwa omurigerendo china bange kigima bagenda tukoba gusanga amuna indugetera semitandao Paul Muragwa kurwa chinsemo chire chemasimba gotebagano ale ime ya amaya sagotanga bono abayiboliti abanyara ko bakweneka ngabe ariganirie ase okoigorwa wa echiskuru echuma endembi mono sana kati abari abanga bange bagenda ko bagusanga birengeri byabo amuna intwe marago baya bono lyo nyara ko bagakweneka abuna chibi chamunelyogi echago chira senchire boy keraniga kurokwa Petra mokera chinga kilide mosebe ganyara ko bagakweneka bona gocherwetera somono bimanyire litera nagorokwa Josephat Messi nakoganiryo boligeryo bya abo igo obotuko obotoerero